Merhaba, Besit Adana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için New York'taki İtalyanların meşhur tatlısı olan cannoli'yi yapacağız. Godfather filminden de tanıyor olabilirsiniz bu tatlıyı. Gerekli olan malzemeleri de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle unumuzu eliyoruz. Daha sonra pudra şekeri, tuz, kakao, tarçın, tereyağı, yumurta ve sirkeyi atıp karıştırmaya başlıyoruz. Burada gerekli olan bir malzeme daha varmış otantik olması için. Amaretto veya Marsala şarabı. Ama ikisi de Türkiye'de zor bulunan şaraplar. İthal oldukları için. Bulursanız 30 ml ondan kullanacaksınız. Bulamazsanız da 30 ml su ekleyip kıvamını tutturabilirsiniz bizim yaptığımız gibi. İyice yoğurduktan sonra bir streç filme sarıp dolapta 15-20 dakika kadar bekletiyoruz. Dolaptan çıkarttığımız hamurdan bir parça kesip ince bir şekilde açmaya başlıyoruz bir oklava yardımıyla. Kurabiye kesici yardımıyla da şimdi kalıplara böleceğiz bunları. Sizin biraz daha büyük bir kurabiye kesiciniz varsa onunla kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü şimdi saracağımız kalıplara benimki uymuyor. O yüzden ben biraz daha açtım oklavamın yardımıyla. Bu göstereceğim kalıpları internetten de bulabilirsiniz. Çünkü ben başka mağazada bulamadım. Onlara sarmadan ne yazık ki cannoli yapılmıyor. Çünkü kızartma yağında yapılan bir tatlı olduğu için zor oluyor. Kalıbımızın boyutuna getirdiğimiz cannoli hamurumuzu sıkı bir şekilde sarın. Sıkı sarmazsanız yüksek ihtimalle yağda açılacaktır. Benimkiler çok fazla açıldı. Açılmasının sebebi de hava kabarcıkları oluşuyor hamurunuzda ve o yüzden kalıbı itiyor. Açıkçası öyle oluyor. Araştırdığıma göre hava kabarcıklarının olması cannoli hamurunun iyi olduğunu gösteriyor. Eğer keklenmediysem veya yanlış araştırmadıysam bu iyi bir şey. Çünkü ben ne zaman görsem hava kabarcıkları olan baloncuklu bir hamur kızartmış oluyorlar ve bu da beni mutlu ediyor böyle yapmam. Ki doğru yaptığımı düşünüyorum o yüzden. Bu arada kızartma yağınızın derecesi 170 ile 180 arasında gidip gelebilir. Zaten tek tek kızartmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yüksek ihtimal açılacaktır ne kadar sıkı sararsanız sarın. Tutarak kızarttıktan sonra teker teker yaklaşık 3-4 dakika kadar kızartıyorsunuz ve bir tanesi olmuş oluyor. Şu an gördüğünüz hale geldiği zaman kenara alıp soğumaya bırakabilirsiniz. Soğuduktan sonra da kırmadan dikkatli bir şekilde içindeki kalıbı çıkarıp tekrar kullanıma sokabilirsiniz. Şimdi de 500 gram ricotta peyniri ve 200 gram pudra şekeri karıştıracağız. Burada da tekrar söylemem gereken bir şey var. Ricotta çok sulu bir peynir olduğu için pudra şekeri koyduğunuzda daha fazla erimeye başlayacak ve cannolinizin içine sıktığınızda cannolinizin dışına taşıyacak şekilde eriyecektir. Erimesini istemiyorsanız mascarpone peyniri veya beyaz krem peynir kullanabilirsiniz veya pudra şekersiz yapabilirsiniz ama diyetisyenimiz ricotta'yı çok sevmediği için ben daha fazla şeker kullandım ricotta aldığımız için ve ricotta'yı şekerlendirdim. Ama eridi. Erimesi sıkıntı mı? Değil. Ama erimesini istemiyor, düzgün bir sunum yapmak istiyorsanız dediğim gibi ricotta'nızın suyunu süzüp de deneyebilirsiniz ama tekrar çok bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum. O yüzden daha sert peynirler kullanabilirsiniz. Üstünü de damla çikolatayla süsledik biz. Siz kuru meyve de kullanabilirsiniz. Normal meyve de kullanabilirsiniz. Şekerlendirilmiş kirazlardan da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Üstüne de pudra şekeriyle tamamlayıp otantik bir cannoli elde etmiş oluyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Söylemek istediğiniz bir şey varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Her yorumu okuyoruz. Görüşmek üzere.